Шыяан ам эртенгиниң эртезинде бурунгунуң мурнунда калбак чүве хадып, борбак чүве чуглуп турар шыгда чүвең иргин. Морзук суг ижер деп чорааш, хем кыдыынга бугага ужуражы бергеш, шоодуп, каттырып-ла эгелээн. Бо чүү кандыг адам элдептиг каттыранчыг амытан сен? Бажы калчан, карактары алараңнаар, думчуу шүжүлээн, артында-ла чүзүнү чок. Дүрзү-хевирин оскундур семирип алган, сиген тырып каан барбала. Дээш, чер дырбап, кара баарык каткыже каттырып, чуглуп туруп берген. Буга морзукту ыыт чок көрүп туруп-тур. Бодум-бодум билбес, морзук калчанын билбес, элдептиин аа. Дээш, оруун уламчылап чоруп кааптыр. «Боду-бодун билинмес, морзук калчанын билинмес» деп үлегер чугаа ам-даа уламчылавышаан. Оюн оя чирээн чире чурттап чоруй барып-тыр оо.